Bueno, ahora voy a hablar acerca de la toma de la presión por medio del método palpatorio auscultatorio. Bueno, este método es muy preciso, diría que es el más preciso de todos los métodos para la toma de la presión, ya que con esto podemos ver si podemos observar si se dan los vacíos de Korokov. Este, bueno, ¿en qué consiste este método palpatorio auscultatorio? Es que vamos a palpar el pulso braquial y vamos a colocar el estetoscopio y pues colocamos el tensiómetro, vamos a inflar y también vamos a ir sintiendo el pulso radial. Entonces pues cuando vayamos inflando hasta que dejamos de sentir el pulso, pues lo vamos a soltar y cuando escuchemos el primer ruido también tenemos que sentirlo aquí en el pulso radial. Por eso que pues es un método en el cual vamos a escuchar y vamos a palpar. Y pues ya vamos a comenzar colocando el tensiómetro al paciente. Recordemos que este se coloca 2 dedos sobre la fosa cubital. Y pues vamos a buscar el pulso braquial. Nos colocamos el estetoscopio y a buscar el pulso radial. Listo. Nos colocamos el estetoscopio. Lo puedes tener aquí, pero con la. Bueno, y pues vamos a tomar la pera y vamos a inflar. Y el paciente va a tener una presión de 90/60 milímetros de mercurio. Gracias.